Vivi I atuia, ilo tato wali ia ifo angelu, ua mau ilunga, au mai ale pale ali ilele, ia faa pale ina, e tupu awao, ne ingalo I tangata, e uaola I o le malaya, sa tato wiai ia sa unilava, ivi inga tatau, ia faa pale ina le tupu awao. Ono u atoa, ile atu lau whaalongo mai I le nei wala au ia o tautali ia lana ulelele ia faa pale ina le tupu awao. Ne ingalo I tangata e uaolai, o le malaya sa tato wiai, ia sa unilapa, ivi inga tatau, ia faa pale ina le tupu awao. E fia fatasi mai ilunga, ia faapa I na ao. E faatasi ai, ivi inga tu mau, ia faapa le ina le tupu awao. Ne ingalo I tangata e uaolai, o le malaya sa tato wiai, ia sa unilapa, ivi inga tatau, ia faa pale ina le tupu awao. Mi lava oilo mātou to mai le nei vaenga o le tai ao. A mataina fo I le li ie. O le whalongolongo I au o fionga mamana le li ie. A wale alo atu I sapati. Hallelujah mo le mawhatanga tō whaatasi a lau whanau. Ia te talo le nei tu aso whaftai au whaamurianga. Malou la vanga le leisi sili ese le li ie o mātou. Mauaile nei tu lata yao le manuia mai ate oe matou talo I lau fio whaftai I lau tausinga whaftai I lau malutianga matou whaftai le mana le toto I Yesu Keriso na sausau mai le mesa matou tatia mamoe matou whaftai le li ie hallelujah ia I le ao la vea I ma le ao taita I o lau fio matou boa mai nei hallelujah, itu aso ia matou whape atu, whaftai, whamanua matou loto I ate oelo matou te mai ala ia Yesu Keriso. Tasi mai ele nei tai au, matou tu ina atu le Paul Kalame, whaftai, le nganga pa ia malaua fionga pa ia, mai ala ua fionga whai mo I matou, tala ele nganga pa ia, whamanuia le anga I atu lau sa vali so staffa whai o na mō mai ai le li ie. Lau sa vali ai le anga le lei o lau fio ia I le pa ia lau fio ia I au whaamanu iana. I umea uma I lo vi inga o mātou te talo le li tai au. Tātou malau o fio I umea uma I lo vi inga o no Yesu. Amene, amene, amene. Ia, whatalo whai. I nei tu lata e au sua whamanu malo Yesu Keriso le li I mali whaola. Hallelujah, whea lava se I tu o e mo mai e nei. Paul Kalame ia whai whamurianga ia te oevi ia le li I. Hallelujah, manui o le atua I le pa ia le atua ia te oe nei tai au.
Hallelujah, suafa manu malo, loto lo telo, Yesu Keriso lo tato mali, malo tato faola, ia. Hallelujah. Ole o te ile, Ioane lonta upo e fitu. Hallelujah, ia olono fai upu le ai. Tolu sumo le fitu e ole tolu sumo le iwa e whapea. O le tae au le aso tele, o le tau saminga. O tula ia Yesu maalanga o whape atu. A whai e fia inu se tasi, ina sauwia ia te ue inu ai. O se whatua tua ia te au. E whapei o na whai mai o le tusi. E tafe mai vai e tele, e tafe mai, vai tafe mai tutonu ia te ia. O le vai o le ola lava. Ua feta lai atu o ia i lea na upu i lea nganga. E maua i latou o whaatua tua ia te ia. Awa ona po ia ele i maua ai lea nganga pa ia. Awa ele i o Yesu i lona mamalu. Vi ia lele. O le whamanu ianga mo i latou o e tau sini o ma tau pati. Atou o e tu whinau ma tau vivi. Hallelujah. I le atua malona mano. Vi ia lele. O le whamanu ianga e maua i latou o e tau pati ma tau sini o. Hallelujah, e whaalongolongo i lea fionga, lea tua ma whaailoa atu. Hallelujah. Ke riso malo i lea taimi ma lea taimi vi ia lea li. O le sauninga le o le taimi o le tu. Hallelujah. O le toi aso. O le aso tele o le tau saminga i runga o le toi aso le ai. O le tau saminga, o le tau saminga le ai utea po le paseka, aleluia. Lea ua tua Yesu ma tau lia o le talanoa Yesu le paseka e talanoa i lona tino. Aleluia, whailo atu e Yesu le amatanga o le momoli e Yesu o le whiau. Ia te i lato o whaalongolongo, ma i lato o e, aleluia, tumu ane, ile manu lea taimi. Praise God. Hallelujah. Le whapea o le toi aso le ne o le aso tele o le tausaminga. O tula ia Yesu ma alanga o whapea tu. A whai e fia inu se tasi. Ina sawia ia te ue inu ai. Tu sa o lea e whainga tāna whaalongolongo tangata i le upua. E whainga tāwha i o whai tātou waa. O le whainga tā ia pe a tātou whalonga i tātou le tino la. Ua tili ai o na maso fasofa i tātou. Ma tātou le iloa le winga o lona feta lai mai. Lona whaailoa mai i ate i tātou. Hallelujah, o mea umai pe ona whai mai ele tuspa ia. Ia vi ia le atua. E sili le atua mai le lei le atua i teimi umalapa. Praise God. Le ua apea mai au i se fia inu sa ue inu i atea. O le fe au ma le tala lele. Tatou o mai e inu i le bai o tala noa ngafo ia Yesu ma le fafine whaelu ma le vai Samaria. E se le anganga tau le mafutanga Yesu ma le fafine le a. O le whai atu o le fafine. Aifa mai Yesu a inu le vai ola. E a watu le vai, a mai le vai na uteino e watu i ate oe le vai ola. Amene e te ola i te leto e saua i ne. E ua aisi le fafine a pe o tatou whalongolongo. Ale lo tala noa le Yesu i le itu lilo whale anganga. Tau rio fo o tangata sa ili le atua ma tangata tatou te hao tatou i ate i tatou le upua le atua. Male nganga pa ia na te whaamala ina le winga lilo le malo le atua. Masauno anga Yesu malona fina ngalo tu sa o ia te i tātou.
ile mea o ono tatou whaia, de ufetala Yesu. Se fia inu, ia, saue, inu, a whaia fia inu se tas, ina sauia ia tea, inu ai. Ia, praise God, vai me tangata ele se vai. Ele se vai, pero tatou whanonga, ole mana onga leo le upole atua, hallelujah. Hallelujah, o le tangata e whaalongo i la lea nganga. Na te la ngona whaalea nganga. Le winga o le vai. Praise God. Lono winga o lo tatou talia o ke riso i o tatou loto. E whai mali i ma whaola e so i fua mo tatou wolanga. O lo tatou talia leo ke riso e whai mali i ma whaola i o tatou wolanga. Awa o le vai ua tafe mai le langa. E mo Yesu na ai o toto male mana i wa feo ti lato a o le mana i na sa a fio i fo mai le lang li ia leli ia el e fa ta na i wa tangata pe tangata we wa beta i tale mana i se me ia le fo mo Yesu o i o le mana i o le la e te tau no ba i tangata lono binga o le talia o Yesu i o tato loto e whai mali i ma whaola i o tatou wolang. Sa uri lalo le tōru suwang. O se whātua i atea e whapei ona whai mai o le tusi. Praise God. O se whātua i atea e pei ona whai mai o le tusi. Hallelujah. Ia, le lala a tatou watu le tusi le mana o mai isa i e whaas fumai whaa. Fai upu e tonu, tato ore tusi le fai mai isa ia faso mo fa male isa ia lima so mo lima ia ato amoro no fai upu e mo mua falo mo le faso mo tonu isa ia faso mo fa fai upu e tonu. Hallelujah. Awa o te lilingi atu le vai ile una umati. Ma vai tafe ile ele matutu. O te lilingi atu lo wanganga ilunga o la ufana. Ma la ufa manu yanga ilunga o e tutupu mai ati oe. O le tala noanga ia Israel. Ile mea ole atupu mai Israel. Se tu e whafonga mai a. O le manuia, o le manuia e tupu mai lea nganga o le atua. Hallelujah. Se o whaita watu o le whaipulea e. Mo mua lua mare tolu o le Isaia lea e. A o le nei whalonga mai a iaka o poela o auna. O Israel fo ina o filifilia. O lo whapea ona whetalai mai o leli. O le na whaia oe. Na te whatupuina oi le manawa. O le fisosoani i ati oi aua e te whewhela au auna i a kōpoe. O Iesaruna fo'i na o filifilia. Whai upuro le tolu. Awa o te lilingi atu le vai i le nuu na umati. Ma vai tafe i ele matutu. O te lilingi atu, aleluia. Le vai i le nuu na umati. Lono winga o ita ua. Ele aise mea sa i ate ita ua. O le vao lafu wa. O le vao e. O le nuu ele aise mea o lai. Aya. Ai whaaftai i le atua na te amana ia ita ua. Whaaftai i le atua na te amaia na whaamurianga ta te whiinu wai. Hallelujah. Praise God. Pei ona whai mai o isa o le whaatua tua mai i atea. Praise God. Le tōsuwa o le se whaatua tua i atea. E whaapei ona whai mai o le tusi. Le tusi la le isa ia whai kawako. E tafe mai vai. E tafe mai. O vai tafe mai to tonu i atea. O ka ua le kalawa i le. O ta ua e tafe mai e vai tafe. Pe a whai ta te whaatua tua tali tonu. I le suafa o Yesu Keriso.
o le suafa e puna mai ei vai tafetele. E puna mai ei whaamanuianga. E le mawhaitaulia, e le masino o manuia. Hallelujah. E matua o fungia manuia e maua i tātou. Whanongo mo ila e le whaamat pere whaipule tō. Hallelujah. Ma vai tafe ele mātou tū. Kalango ia ka wara. Ele se mea sa iai. Taipe o dry bones. Kaipe o iwi mamango. Wa mamango iwi le se mea. Alo le se mafau le se manatu le se loto. Ile atua. O makua makukua. Aya. Mailea. O te lilingi atu lo wanganga i lunga. O lau whana o malau wha. Manu yanga i lunga. O e tutupu mai ati oi. O lofo mai a vatu wha manu yanga. E lilingi atu wha manu yanga. Wha manu yanga wha leanga. Tātu lima su lima. Wai me whai pue mua mua. E outou uma o fia inu. O maia i le vai. A toa ma outou. Wale aisa tupe. O maia. Ina whatau ma ai. Ia outou o mai lava. Ia outou mai lava. Whatau le waina. Male sua susu. Ai le ai se tupe. Ele ai fo i se tau e whatawai. O le watala noa. Le upua le atua. I mea ua fua. Ina e le atua i ate tato e ave fua. Ele whaingo fia on tato au maia le nganga o le li. Tato te mafuta futa ma i tato i aso. Uma ele ono. Le atala noa le tuspa i anga i le taimi le o tato iai. Hallelujah. We are blessed people. Hallelujah. In this generation, Joshua's generation. Ole tupulanga le nei a Yesu tatou te iai po tupulanga Yosua. Ole tupulanga o whaamanuyanga. Ina ua tatou whaitau mamamata tau i le awhionga pa ia le atu. Tau ma tatou whaalongo i le anganga pa ia a o feta lai mai. Tātou te le mawhaia la waseme. Awha ia tau i tātou wele tuspa ia. O tāma vale, o tāma whesusui, o tāma mea. Ae tātou te tau te tala. Ma whaamatala lea whionga lea tua. O loo tala noa i le lea ngā sa tātou ia. O loo tala noa i ate i tātou o le ele mātūtū. I ate i tātou o le vau pua nea. Tala noa i ate i tātou hallelujah o le nuku nau mati. O le nuku lafua aia la le wasisina ua tafe mai e le mai. La le whamai o mai o tō o e sa sa le se me o te whaamanuia i a te o tō. Whamai Yesu e tafe mai vai e tele to tonu i a te o tō pēna whai mai o le tusi. Whaamaoni le atua i ana whionga pai. E whaamanuia le atua i a te oe, whaamanuia i a te au i mea uma. Hallelujah. Po le olo tata lia o le nganga pa ia, o le tata lia o Yesu Keriso. Ona awina mai le o le nganga pa ia i tonu i a te i tato. Lea e whai mai e utus pa ia. O se whaatua tua i a te au by faith, trust in God. Tātou te whātua tua, ona li lingi mai lea pe a wina mai vai e tele. Efa mai o ai sefia inu. Sau i a te aue, efa mai lima tusia. A Isaia. Ma le whāsfu, ma le whāwha i puetoru le tala noa mai ai. I whaamanu i anga. Na te whaamanu ia mai ai ilana whanau. Hallelujah. Male lau ele o tātou no foi so se mea te e te manu iai. Lea ngā isa sae, lea ngā isi sifo, le i tūta matau, ma le i tūta wanga vale. Luma matua e whaamanuia mai le atua. Iala e se, o ala e leilo el tino. O ala e leilo el tangata. A talanoa el tangata, talanoa le flesh, talanoa el tino. Hallelujah. O oe le tangata o whaamanuianga o whaamanuia le nganga pa ia i atu e te manuia. E te manuia o te manuia, tā te manuia i whaamanuia.
ianga le atua. Fo i le atua le whamanu. Fo i le atua le vi inga. Fo i le atua le whane tanga. Pa mai e tafe mai vai e tele oka. E tafe mai le alofa o le vai. O le alofa. E tafe mai le oli oli. O le fia fia. E tafe mai le file mu. Pray. E tafe mai le saulo tonga. Hallelujah. Tafe mai le loto fa mangaro. Tafe mai le loto ono sai. Tafe mai le loto fa pale pale. Oka. Tafe mai le loto fa maualalo. Tupu le loto sala moi le ataimi ma le ataimi ma le ataimi. Ma ai atua i le atua ma na fa manuianga. E tafe mai vai e tele. E le mawhai, hallelujah, praise God. E itangia oe ai tupu pea. Hallelujah, fa manuianga. Aua e te tali atu. Hallelujah, i le leanga. A ia tali atu i le lelei. Aua nei whaale au ngā ina le lelei i le leanga. O le leanga o le ala le te aporo. A o le lelei o mawhauwhaunga o le tangata whaale atu. E mo moli. I le ainga. E vi i ai le atua. E wha manua i suafo i ova le atua. Fatalo watu lo uso pualoni. Talo lava vi i a lelei. I anga lelei le atua. Praise God. E tafe mai vai e tele i tutonu i ate. Wow. I ate o le vai o le ola lava. Se vai o le vai o le ola. E ola i tangata i sos taimi wa ai ate. O loo i ai le vai e tafe mai ate oe. E le vapeo. O le wotu mai e Yesu o le vai e tafe mai. O se fatua tua i ate au. O le kalama o le kangaka. Le tano i ate oe. Leta no ia tau. A faita tau te fatua tua. I le suafa o Yesu Keriso. Whalongola ia ili. E tafe mai vai. E tafe mai. O vai tafe mai tu tonu ia te. O vai kafe soli. O vai kafe mea. I lela i titi se vai tafe mai ia te. E kere o vai be o kafe aku mi vai. Pota tafe aia. I le wa ai ngā tangata o le tangata whātupu le file mūru tangata leo. O le tangata loto mauala. My fear is all from God. Those are rivers of life. I o le whapea mai, o le tafe mai vei tafe tunu. O le vai o le olala. E tafe mai vai tafe tele mai to tonu i ate ia. O le vai o le ola lawa. Vai o so se mea e tafe atu ate oi. So se o lauwa ai o le o tafe atu ai le vai. Hallelujah. O lauwa ai e tafe atu ai le vai. Tilo tangata asori. Ki nganga whita ia i mawhita uri mawhainga tā. Aia. E a vea lauwa ai mawhamanu. Anga te ilo ale ni whawhita uri ate oi. Ale ai ni whawhita uri a te tātou. Lau so e a ai le upua le atua. Ai e te iwa pe Yesu oso le waa. Tātou wolpito nula. E alana oso le waa. Ua tofo ina le upua le atua i a te oele sa e aima e tau mawhai le upua le atua. Arela e oso i whita uri a mawhainga tā. Mana o Yesu e sila. Po o hoa mailo whatuatua. A whaila e o male au so o, a e whememe ai le au so. No whapea leo Yesu tupulanga le whatuatua. O te ia te o tolu se ia whea. Whapea na fo in whetala i meile upua le atua ia te i tātou. Hallelujah, pe a whai. E tātou te le whatuatua i mea ua o oina i tātou e le atua. E hao ona soifua mo tātou wola i viileli. Ele leile atua i teimi umala. Praise God.
tafe mai vai e tele i tonu ia o le vai o le ola. Vai o le ola, o le pupula, o le whaalongo, e whataalise le whaalongo. Amen. Le si whaalongo loa, pe ane tala noa le tele o te me whaalongo loa i taloa ia. Ese, po le ale i te sa wao ina whataalise lau whaalongo. Ua e la ngona mea uma mai le nganga pa ia. Whangese na e tautala. Whangese na e ita. O lono winga a whaia ia te oile whao unga le nganga pa ia. O le vai e tafe mai tutonu ia te o le langona, o le leo lau whalongo. E te tautala o oe o le whaamanu ianga i se poloka lamea le ainga. I se poloka lamea le whaapotopotonga na e te iai. Ai ato tonu o le ekalesia. Hallelujah, so se mea i te tautala ai. E iei le whaau unga le atua, e iei le oa o le atua, e iei, hallelujah, e whaatupu ai la ngona le lei. E le o se mea i tato, a o mea uma na fola i le atua. Mo oe, mo a uma i tato, oe tau sini o. Hallelujah. I le malo le atua, ma mo moli le fe au o le tala le lei. Hallelujah. Yala ese ao na whaonga ina i tato vi i al suafa o le atua o tama. Mai leo le whai upule ai. E torsu maliva. Ua fetala yatu o ia le na upu i le nganga. E maua e ila atou ua whaatuatua i ate ia. A wā o ona po ia ele i maua ai le nganga pa ia. A wā ele i o Yesu i lona mamana. Tala noa i le nganga e maua i la atou o e whaatuatua i ate. O le ui ate i tatou. A o le teimi le fola i le upu. A o tatou le o tatou iai. Teimi au whaamanu ia. Teimi au e tetu ua whaamanu ia ngā le atu. Au e te alo esem whaamanu ia ngā i tono o lau ai. Whea mea e iai. Whea mea o tatou iai. Aua e tetu ua lau ai. Aua e tetu ua whaamanu ia ngā le atua. Hallelujah. Ua au mai mo oe malau whanau o oe malau ainga. O oe mo tangata so se mea te pai ai. E manuia. Pea me le pawa. Pea le pawa. Te pai no le ua e ola. Ka fiki. E manuia le tangata. E ola. E ola le tangata e pai atu i atu ai. Tau te ele upua le atu. Tātou tangata o tupulanga o whaamanu ianga. O tātou o tangata o le manuia. O tātou sapa i tari le mea sa ta wasa mai e iutaia. Le mele tātou te alolofa o le atu o sa whai ei whataita inga. Sa whai ei hali whataita i le upua le atu. Mua fio mai e te ina. Tala ia Iosefa. Tanoa Iosefa ngā i fitu es fulmane. Tasi. Fitu es fulmane tasi. Malea. La male masina. Ni ia leli. Praise God. Aya. Fukatu tamana mai ifo mai ia teao. Ia leli. O le teimi o Yesu ilona mamara. Wa ese mai le mea sa i fusi saito. Sa fusi le whanua. Ma ona uso. A ifo mai fusi saito a ona uso i ate. Matua ita ona uso. Le ata mua na le i le ata le. Le ata na o le teimi mua le na ia e inga inga iu kaia. Inga inga le au farsaio. Inga inga le au tusiupu. Ina inale au satu kai o osi taulanga, o fai taulanga, o toia i ina makua ingo ia Yesu. O la tuso.
olo lato so foi mai mo se tu sia te te no me lon ta upus ful valu mo foi pusul lima mas ful valu o te fatula ia so o to uso e pei o oa unei o te fatuina mai ate o to so o to uso e pei oa unei to te faalongo ia te ia to te faalongo ia te ia o ia na te aluatu malefea a leo tu ma Yesu ele falongo i tangatai. Puso tangatai e pe ya upo Yesu le na fa ia Nikodemo. O oe ole o ai tele mala mai me. Ona ana ta ole frosayo. Ta ole fai pule Nikodemo ai makua le lo ala ba ele o frosayo. Le o ta mai e Nikodemo le pongi sa tele ole o frosayo. Ile malo le atua. Na ole taua ole forsai. Ai le malama iana mea fai. E le malama ilana tala inga olo fai po ai lai fai iai. Fo mai Yesu ia Nikodemo nta upe tolu fai upesfu. O oe ole a o ai ete le malama i mea iai. Ke isko ingo Nikodemo. Eia matua le malama. Hafo tala Nikodemo ia Yesu. Ele ai se tasi. Wa mato ilo o oi o tangata mai le atua. O mea ua e whaia ele ai se tasi na te mawhaia o na whai. Te karango ia la ko uma markulanga whawharasoio ele kai. Ai ese ele ia o ngar tangata lea. Ele ilo po fe wa o a o uma ilo uma la o farsayo lang sa o farsayo sa o nga fa rapi sa o nga fa sa tukayo sa o nga fa pele mau fa ko kuanga nga wa mato ilo a waile ma fai estangata ona fai o mea wifi I ia le tu ka ko vai le au tato whaalonga upole tu a whai e te whātua tua mai I atea. E tawhe mai vai e tele I tutonu o le upua le atua. O le whaonga ina oe, o le whaonga ina o I tātou, tau tala I ate oe. I manuia o le atua, e wha manuia mai e le atua. I ate au, I ate oe, I ate I tātou umalama. O e tau sini o taimia le se nganga pai. Ele awina mai le nganga pai. Ele mai Yesu. O loo tala noa nga ile nganga e maua ila to uma wa o le taimi le e wina mai le nganga pa ia ele ialu Yesu no ma o le faitala inga Yesu a le fola le upo Yesu tele fatu Yesu tele fala velave aya fola o malte mutato ye no, you receive, I receive the power of the Holy Spirit. Whatever time, e fita ule e finger tie le ainga. Wa eilo atu fa man yanga le nganga pa ia feta laiba. Wa eilo atu wa oulo atu wa tato ilo atu fa manu yanga feta lai mai le nganga pa ia. Fa pale. That's a water flow. Hallelujah. O le ata o le vai o lo tafe, flowing water. Hallelujah. Tātou te wa ai ma feinu I whaamanuia. Mea ne wha mai Yesu a. Se fia ai sau ia tea. Se fia inu sau ia tea. O le ala kua le se mea ai. A o lo whaatua tua is speaking of your faith. Hallelujah. Between you and your Jesus. And your Savior, and your Lord. O le ata o lo tātou whisota inga whale nganga. Malo tātou wali'i. Malo tātou whaola I mea uma wa polo misi. That promised to us. You receive. I receive. Hallelujah. I can receive. You receive. Wa e maua wa tātou maua. Nea o tātou whalongolongo le upole atua le nei tae au. I o whaamanu yanga le atua. Mō lana whanau oe alo lofa I ate ia. Tole.
kai ke le I fa mo yanga a ia le o ila pupula e lo mai o mata ai e lo mai sole o mata o le alofa o akolo wa ingas o ikalofa ka sole pele ya sa tu pe ke fa ya kwa yo maka ke la alofa o le o ta mo si o te election tu pe alofa ai o ia elo ini se tu pe ta te mafo fo po le ase me mo sku pe mo ia tama e o te alo le wala auto fine pe wala usisola na whanau. Sana. A mai sau se lau ka ala o isi o whaunga ina te mine pa isi stup. Le se tu pel san. Alo. A maka ule ka wala fine po au tato whanau lo watali. Ya. Ka ula ka ria fine o le atali san. Isi tau mawalu na kere ka o se tota. San, auro wa fine. Ai. O so mai masau tupu ina ale no fora tangata. La e baba ai a tangata ile ngā luenga le vole ngā luenga o le alofa. Sau fo ie. Ele aise. Ai te iwe whama ie o pia pēna haisi whāna ue whapeo. Ie ele ia se tupu. Ale se o kui kiro kusi ugu. Rake mea ke maa oe. O so mai ipe awa mora mole. O so mai te mine re te mana o alanga re. Ne o so mai e ita lau tali sauvo. E whamai ai sauvo ai mea tangata le. E ai le ai. Oe o tangata e aloa fine to e sausi taimi leo a mai tupe ai aso. Inga whamai nge o. Mai o kupe whee o mea ai wala whaongo whaka mai ngā ka mai kainga. Aia. Langa lai ate oele upole ola. O lai ate oele vai ole ola, ole upole ola. Wa mai wa tufa. O Yesu ole upole ola. He's the word of life. Now Yesu ala ngale wa mai Yesu to fa fonga man vai upole ina yo tatu fa lo ye. O se fa to mai ate au. E fa pe ona fai mai ole tusi. E tafe mai o vai tafe mai tu tonu ya te ia. Aleluia. Ole vai ole ola. Nava. Ole vai ole ola. Ole vai lea. Ole upuanga. Ole vai le ole. Ole vai le upulea lea tua tato te faso. Ole vai ole ola. Olona winga ale ola o ele fai fuina le na ola le upulea. Ina ta ole upulea le upule ola. A fai le ola o e ola le upulea. Aleluia. Ai pea ale ola oe e ola le upulea ai la pengi la wan mem tauti ole amai e fa malosi mai le upu o ina mawa mai ai no tato malosi. Aleluia. Ele o se malosi mai stangata, ele o se malosi mai se karesia, ele o se malosi mai se faifia. Ale malosi mai le afionga pa ia le atua, ele le atua I taimi umala. Ia le atua le vi inga, ia le atua le whamanu, ma le whane tanga. Aleluia o tatou lotu. Tatou te vi ia le atua le aunga. Amen. Ia le. O lo talo noa le nganga pa ia. O waele ia fio Yesu I lona mamanu. Te mina fio Yesu e se fulu aso. Se fulu aso. Na fio Yesu I le langa. Limas fulu aso ma ina o toi tu Yesu. Fe mali wa Yesu ma tal noa mlona au so ma faa waule la tala inga. Lo wa inga. Fas fulu aso fe wa Yesu ina o toi tu mai. Fa se fulu aso tala noa Yesu maona so. Amene. Amene. Ole se fulu aso na tua Yesu I lunga. Ole maunga o olive. O na fio ole o Yesu I le lana. Wa matata watu ai fasu tasi, fasu lua se ia o ile limas fu.
se fulu aso na fio Yesu ai tō mai whaamanuianga o rea nganga pai. Fia tilo Yesu ilo na auso o polea. Taimina lea ia Yesu ko ile muli papanga. To ile lau olive. To ile lau olive ole mori mau ile la au le olive e suau u atoa me tu ile le la au. Ona fua, ona lau, ona ongala au, ona la. Hallelujah. E to ia tangata i utai. Ile whaamatalanga. Ole olive. Hallelujah. Ole maunga le satu o Yesu. Ole maunga whaau unga male whaamanuianga le nganga pai. Lale uafio atu Yesu. Dale ua awina mailo na nganga pa ia ina ua atoa le 5 aso. Mailo na toi tu mai o ile aso Pentekosto. E atoa ia ile 5 aso. Lele ua fio maile nganga pa ia ilunga oi. Ilunga ole au apostol. Confirmation. Ole whaamau ni anga o a fionga ni atu. Oi whaatani. Hallelujah. Olo tala noa ile nganga pa ya waile yo o Yesu ilo na mama. O olo Yesu tala Yohane ilo mtabu sumale ono. A olo na a sumale fa olo na fai upu e luas sumale ono. Hallelujah. Ole nganga pa ia wa awina mai ele ta mai lo wingoa. Fita wotu pia. Mana ye fai uoli tato. E savali ele atu el neita yao. Hallelujah. Ta upu sumale fa. A olo na fai upu e luas sumale ono. Lo fa pia mai. Amatatu ile lusu 5 o mea ia wa o fai atua ia te outou. Manu o tatou no nofo ma outou. Me fa ko ili Yesu. Au la ele ia lu Yesu ilang. E fa iona auso. A o le fiso soani. O le nganga pa ia lea. E awina mai ele tama i lo wingoa. O ia lava na te o ia te outou I mea umalava. E awina mai lo wingo le ingoa o lo tatou wali I o Yesu Keriso whaftai Yesu I lo manatu mai ia te imatou tangatanga sal. Whaftai Yesu I lau polo kalame. Whaftai Yesu matou te whatamana, matou te aumata, matou te vasi. Ai whaafetai, hallelujah, I lo wanga lele. Whalo mole lo sumole on. A ole fisosoni ole ngana pa ia lea e awina mai ele ta mai lo wingoa. O ia lava na te o ia te outou I mea uma. Whalo e o I tatou ele ngana. I mea uma. So se tu e ngā whasanga e te whasanga e sa sae, si sifo ma tūma tonga. Olo o tatou iai whatasi mare nganga pa ia. Na te sila fia le mana onga. Ia oa o ia te outou I mea umalawa. E whaamanatu mai foi o ia te outou I mea uma o te whai atua ia te outou. Mea ia na wheta lai a Yesu I ona so. Ale kaukele I whaalongolongo ia e o kusia foi Ale whaamanatu mai ele nganga pa ia. The Holy Spirit. Hallelujah. Whaamanatu revises le porokala mele Praise God. E au mai ia te itato. Remind us. Hallelujah. God's word to us. Mai Ioane tele tu sila ele tu sia. A tu siele o fila langi. Pea mena fetala Yesu. Ole ala. Ole mela le te ilo ile ano no ayo me wa au mai ele nganga pa ia. Ele oni me fa popo oi. O mea le te iloa ma e taro kampea a nga e ile fetala I mai ole nganga pa mai tautala le upure tautala le upure tautala le upure le foi pena ele ne ia fiaf.
Haleluia. Nei tai au. Whamanatu mai foi o ia ia te outou I mea uma ua ou whai atua ia te outou e ngalo le au so. Te vai le ngalo le au so le lau tu si le aluka. Haleluia. Ua ngalo le au so ia mea na whetalai mai ia Yesu. Haleluia. Ai ina wa tatala Yesu o la tau loto. O le winga la lea wa matana pa ia tu ia Yesu e fsosoani. Na aile yalu leo Yesu ile lang. Na la wala tau iloa e ia ile malo si lilo fale nganga ia te ilatu. Ma oe. Ma uma itato uma. Oe fatua tua ile atua. Haleluia. Walonga vai pule fasu lima. Fafa. Ua fetala ia tu o ia te ilatu o upu ia o te whai atua ia te outou. Ina o uia te outou. E tatau o na tau nu o mea uma o tusia ia te au ile tu la fono a Mose. Male au profeta male salamo o mea uma ia o whai akwa ia ke oku. Tusia ile au profeta. Ale la Yesu le lang. Wakau kou mara malama mai penga o whai akwa I pele ai. Aleluia. Ona tatala ina lea e ia o lato loto. Le ua makala wa ke ila ua. Sa o le leimi. Go le e kala ngā kwa e whakanaka kulu, whakaringa kulu ia. Le winga o tātou. A le ua o na whaamanuia ia ile atua ile loto. Aisa, le vai lauso. A o I tātou la, wat leva, wa lua afe tau sanga tau au maile nganga pa e tāte mawhauwhau. A e tāte whainga elo a mo tātale mawhauwhau. Whalima, ona tatala ina le e ia o lātou loto. Ina ia lātou la ngona ai tusi. Vai le kusi, ma le kusi na si ima Yesu. Le wala ngonga la oli. Haleluia. O fetala iatu o ia te ilatou. O whapea ona tusi e whapea foi ona tatau. Ina tinga o le keriso ma to e tu mai o ia na ia o tila o kwa ku mai. Ale kwa whamakala Yesu. Mo foi aku ia ke o ke kinga. Tinga ina I kala ka ngaka maupo ma me fai mai ake a waya. Ai, oti. Ai, oti to e tu mai le asu tolu. Ameni. Oti tu mai na ie uoti le asu tolu. O whapea ona tu sia e whapea foi. Ona tatau ina ti ngā o le keriso. Ma to e tu mai ie uoti le asu tolu. Ai, kwa mai Yesu. Ina ia tala ina foi le salamo male whaamangalo ina o anga sala inu uma I lo wingo, I lona ingoa. E a mata mai Jerusalema. O mori mau foi o tou I nei mea. Whaauta foi o te awina mai ia te o tou le na whaof. Na fola ina e lo utama. A ia o tou no nofo I le a ai. Se ia wha ofuina o tou I le mana mailunga. O ino no fo Jerusalema. Se dress o kou. Ma wha pulu o tou I le mana o wha manuianga le atua. Fo ina le atua mo I la tou o e wha tua I ate. Hallelujah. Saunia le atua wha manuianga. Mo le tangata. Whina mo le tangata tawivi. Hallelujah. Tafe mai vai e tele I tonu I ate oi. Tonu I ate au. O saunia le atua. Tama. Whamanuia lo wainga. Whalau tele matu mumusu lo wanganga. Ina I o matou tau fi. Umai I o matou tau fia. Hallelujah. O whamanuia ngai peona e whetala I maile nei tai au. Oi matou o tangata o le manuia. Ai awana I o matou whaatala le. Nei pe I matou. Hallelujah o e sauna ia whatala le I mea pa ia o lo malo. Angale le maile ne yaso mane wha sawalinga o lau sabali.
na leifo I po kalame le utala vau le afiafi. I umea uma I lovi ingalo watua e ala ia Yesu Keriso. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia le Sabbath.